Bafethu ndizobalisa ibali lomuntu ongathi ndiva kuthiwa kodwa othi mina ndibuye eBhongweni. eBhongweni yile jele okuthiwa uKurt Matlala utransferelwe kuyo iseKokstad eKZN. Yavulwa ngo-2002 ivulwa nguformer president Jacob Zuma. Le jele ibonakala njengejele ethi igcine izaphula imithetho ezona zaba ngomankuntsela omaqhuzu bemigilamkhuba. Iphinde ke le jele seyenziswe ezweli zijele ezuba ngabe umuntu uye waba sisehluli wehlula kwezinye ijele uyathathwa lo muntu ayolahlelwa lapha uba ngaba umani ucommit crime on top of another ulapha ejele because kuyabethwana mosi kuyabulawana nakule jele uba ngabe umani usenza into ezifana lezo so ungaphakathi uyathathwa usiwe pha for ukuyofaka emgcini. Hayi ke yena ube kwelicala elingalawuleki kwezinye ijele because uyatsho into yoba uyigilile imikhuba engene ephuma kwezinye ijele uthathiwe wayolahlelwe eKokstad. Akafika apha le building esiyibonayo ke kwabantu nabasebentu nabazabe bagqitha ngakhona hayi zi-infrastructure nje inoba nje futhi zi-office eyona jele ingaphakathi emgodini ezungena uyusehlela ngezantsi ukuyaphi ukuya eseleni. Hayi ke uthi ufikile xa kefika wafike le-reception xa kefika e-reception wafike wakhululiswa impahla ezakazinxibile kuthiwa eza ngaphandle impahla azingeni ndaze ndanosizi lempahla ezidurayo zikaKurt Ofendi yaba noBebheri yaba inoba bagqibelise before eyofakwa eKokstad. Sheka ke ube njengangoko wawuzelwe even i-under ayigqithi. Hayi ke ukhululiwe wamkelwa wanikezwa overall i-red waba nawo amagama atshoyo wathi kungenzeka into yoba uKurt Matlala yena akazunikezwa le overall i-red because ukwi-awaiting trial so abantu abakwi-awaiting trial abanxibi i-uniform efanayo yena wanikezwa le red ibhaliwe ke prison something i-overall yakhona. Hayi ke waxelelwa ke imigaqo siseko yale jele uyaxelelwa into yoba yintoni into evumelekile ubuyenze apha ejele yintoni into ongavumelekanga uyenza apha ejele wenza le ngavumelekanga i-eda kwi-charges zakho lelinye icalelo. Waxelelwa ke ngoku into yoba pha kuno-phase 1 no-phase 2 no-phase 3 ndizanibalisela apha zibazihamba njani ezi phases ezi. Hayi ke uthi ezi ke ngoku sekethathwe efaka ngaphakathi into akaye wayiqwalasela wabona into yoba njengoba sidla ngokutsho mosithini into yoba ingathi umuntu usengavalelwa kuthatha isitshixo ziyolahlelwa kude akho kwasitshixo apha kusebenza ugesi apha kusebenza umbane. Ithi lento kunomnye unogada kwelinye icala njengoba lo abonogada bengena nesisibotshwa esinguye ke ngoku bengena apha ejele ngaphakathi ukhona omnye unogada ohleli kwelinye icala oza press ibutton kuvule kumnyango agqitha ephambili kupress ijele kuvule kumnyango aye ngaphambili. Hayi bo bafethu kuthiwa kwa icuba alingeni apha uba ngaba uyatshaya uzanqenqetheka uzuliyeka icuba. Hayi ke ungenile wahamba waya xa kafika ngaphakathi wafike wayibonisa kwathiwa nasi isisele sakho isisele esuthetha ngento engathi yindlu ngasese yonke itoilet lapha ibasini lapha ibed yakhe lapha yonke into uzenzela khona apha namabonda akho ke uzabe ujongene nawo akho kwa TV akho kwa network akho kwanto apha njoba ungena ke ngoku no phase 1 no phase 2 no phase 3 ku phase 1 will take you about 6 months to 3 years depending na behavior yakho because uba ngabuye wawophula umthetho uphinde futhi wengezelele moselicala njoba nchilo. Hayi ke ufikile ke yena wachazelwa yonke lonto leyo wangena akhokwa into akayimentionile ikhona into engathi yibutton okanye intercom okanye sispeaker inoba yinto futhi nabo abathi communicate ngayo apha ngaphakathi ingathi ke naye xa umuntu edinga uncedo ingathi upressa lonto ikwazi ucommunicate nabo abangaphandle nogada. Hayi ke uthi wayiphile lempilo so kwi-phase 1 yakho akho umuntu ozadibana naye uyawuthi ukubona udibana kwakho nomuntu inoba mhla uthathwa ke ngokuzasuka kubantu abafana nogqirha because ingathi inyanga nenyanga kuba khona abantu abantu ababoniswa like psychology ozathi abantu badibanisa because kuthiwa lempilo yapha iyabaphazamisa ingqondo baphazamise ngapha engqondweni ngithetha ke ngoba baba mentally disturbed. Hayi bo uthe ke hayi impilo lapho akho umuntu oncokola naye akho kwa yonke into uzajika ulapha ngaphakathi awuphumi kwakwesiseli sakho uwedwa ke phofu. Into nayo akayibalisile iBhayibheli uthi whether uyathanda okanye awuthandi uzayifunda iBhayibheli and uzawuyazi iBhayibheli because ayikho into ozawuchitha ngayo isithukuthezi ngaphandle kweBhayibheli. Ndabalusizana ngoKurt Matlala because kulanto la ado committee ube nawo amagama kawakhiphayo into yoba yena akayo Christian. Hayi ke sigqithe apho umcimbi wokudla sitshilo mos bakusebenzisa ugesi apha uthi hayi awuzuphuma uhambe kuthwele ixesha lokudla niyodla ngoku kungazuza unogadi okuzathiwa ukulethela ukudla into obuzodla kuzavuleka nje isikhobonyana esithizeni kungena ukudla kwakho apho
ixesha uzabona ngendlela ngelunch offer ngebreakfast yakho loba inoba ixesha uqikelela uba inoba ixesha ngibani. Uthi kungangena izonkana ezimbini nyana plus umdokonyana wazi into yoba hayi kusekuseni ngoku. But kwa ilanga eli awuliboni. Hayi ke uthi uzaza nayo kakuhle ke imini yakho uzichitha isithukuthezi ngantoni ngeBhayibhile. Uthi hayi bo mina nathizeni uhleli apha. Already ke seke disturbed nje apha engqondweni uyazibona futhi naye. Uthi mina nathizeni bye man. Kunomuntu othethayo undithi hayi man. Seniphambana lo mhlobo into basenzava abantu kungenabantu. Uthi hayi vele abengathi uyathula. Hayi man ayive lo muntu esithi khipha amanzi ukwenzela uzondiva. Uthi xa kasondela ave man lo muntu uthetha apha kwi-toilet ngaphakathi kwitipu. Libali lakhe uthi hayibo qoma he uthazi ngoba into bayibo sengenzeka into baseniphambana lo mhlobo into basenza hambe ngisivana nabantu abakho bathethayo bengekho because ndiyazazi bandindodwa kwesisele. Uthi wamva ivoice evela kude ivoice yakhona ethi khipha amanzi kancinci ukwenzela uzondiva apha etoilet. Wawakhipha kamanzi so ndinomfanekiso ngqondweni noba uwakhipha ewachithela inoba kwibhasini ke kwamanzi lawo. Hayi uthi wakhiphile waya wabuya emva. Uthi watsho lo muntu lona uba yena ukuphi so ingathi bane sections ke ngendlela kathetha ngayo ingathi lo muntu waye kwi section engezansi kuye. That is why yena bekwazi ukumva since yena lapha phezudlwana. Uthi azazisi ba ukwephi section isibuya ingqondo bo mina ndiphezulu it means lo muntu lona ulapha ngezansi. Uthi kwakuqala kwakhe into babe nomuntu akazancokola naye. Hayi ke uzayiphila lo mpilo loyo ka phase 1 uba uye waba disciplined uzayiphila yona until uthathe usuye uphi ku phase 2. Ku phase 2 kulapho at least ke ngokunakhona uzawuke uphiwe ipermission yoba uexercise akuye kude nakhona apha from kwisele sakho uexercise nje uwedwa juqu for about 30 minutes nokukwazi nje ukuzelula nje kancinci but impilo yakho ilapho. Ithi lento uku phase 2 ithi lento apha into sizokwenza yona sizokuqondisa uyathanda uthandi uzaphuma apho ulawuleka nje ubungalawuleki. Hayi ke uthi wasuka apho kuye kube khona u phase 3 phase 3 ingathi ke at least xa soku phase 3 uyakwazi into yoba nibe babini esiseleni seniyakwazi ukuncokola. Uthi mhla uyofumana u phase 3 kuba ngathi ningangalali nincokola ubusuku bonke because ubungancokoli namuntu kwelacala. At least apha ku phase 3 ukwazi into yoba nike nyodibana na even xa ku exercise udibana nabanye ezinye izibotshwa noba ziyi10 nyana nikwazi at least uba nincokole ngempilo. Uthi kuleyo level leyo phase 3 akho kwamuntu osathetha ngobugebengu osathetha after le mpilo leya akho kwamuntu ofuna ukwenza kwa mistake because wena neyiphi mistake oyenzayo iza kubuyisela phi iza kubuyisela emva. Ithi lento man ibhongweni le ngestory endisivayo igood because ithi lento uba ngaba ukwazi ukuphila nathi awukwazi ukuphila nesociety ngaphandle hayi hamba mophila wedwa mohlala wedwa. Uthi sisihogo akangaswisheli naye eyiphi na ienemy yakhe labhongweni. Ithi lento bake bazama ukuyilwisa even for ama human rights uba kuthiwa hayi ihashi ay rehabilitate ay reform instead iya torture iya punisher iyathini but azange bawine. So kuthiwa ngathi kulwela nama human rights nani ndike ndayifunda ndadibana nayo ndayi research ndilo fana ngale hayi azange baqhume kwalapho. Le jele on my next part ndizabe ndinibalisela into yoba yeyiphi le nigulukudu omaqhuzu omankuntsela okuthiwa bahlala kulabhongweni apho uKate Matlala eyekhona. Bafethu ndiyarhalela into yoba ingathi not yonke into imithetho epha but imajority emithetho epha abaphila phansi kwayo pha sengathi ngathathu introduce nakwezinye. Kuthiwa iebhongweni akuqhweshi nadonki akuna clever even imali ayikusebenzele ebhongweni. Phofu ibiza kusebenzela usenzani ngayo? Unabani ngekho network ngekho TV ngekho hayi bo khona lento ethi nini exa subane nje privilege oba unikeza newspaper okanye imagazine phofu ke ngo2025 usengayinikeze ka2011 uba nje kubhidise nje umqondo. Bafethu sengathi le video yami engiyenze namhlanje ingafikela nakwabanye abantu akwethu ingafikela nasebantwaneni bethu bayazi into yoba xa kuzeke kusithiwa crime does not pay. It doesn't because in situations like this even imali yakho engabi ngakanani ayikuncedi. Could this be that this is the downfall of uKate Matlala and he will go down alone? Bafethu